Good morning, guys. Once again, welcome back to another new video. Aji tu morning morning bhai khan loi kena jungle jabo. Tai khan bi kunuba tu Dimapur jabo, Kohima jabo. So, jai kena bhat sat olop banai kena ahibo. Khai kena ahibo. Etu khan loi kena jabo aji tu. Oh bhai. Yo bro, yo nigga. Chutu mutu jira mari bole jai ase. Chalo, jai thakibo. Sniper. Moi laga banduk. One, two, three, four. Aro moi milai kena banduk thura manu panchjon. Ha bhai. Sun bi tai ulai ase. Chura khan tu sob alag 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 jaga te ase, jama kura nai. To ami khan tu eta stick or pencil loise. To aji tu yate para cook kuri na khabo. Yahan se cook karke khayega khet ka ghar. Aur abhi aag banane ke liye tayari ho raha hai idhar. Bas, jui tu banai dise eta tu. Chalo, ja banabi. Morning, morning. Eku kha nai. Etia tu pet te joa. Kunba tu morning, morning eku kha nai. Bhuk lagi ase, eta tu 9 baje hoise. Chai cup khai na ase. To jui tu banai dise bhai para. Eta phika jabole bi banai kena aro jai sabo. Thunga to. Black tea banai dise. Black tea. Chalo, cheers. Chalo, cheers. Etu khai loi kena. Shuru. Bas, jai sabo. Good morning la jai. Oh, etu khawale ase aro, scared, scared. Thik khai loi de. Thik thak khai loi. Aji tu morning laga bhat tu hoile 1 baje, 2 baje ena de khabole ulabo. Eta ta cook kura nai ami khan toh. Etu ja khai loi na aro bas jabo. So, sob manu olop duibar duibar hoile bi banai na khai loi thik ase hoile bi. Black tea. Best is the best, Phika Jai is the best. Aro bi koilo. Koi ase. Morning, morning, etu paise. Chiriya hi nai. Chiriya ekta maribole manu charta charta ahe. Kot laga pabo na. Chalo, birai sabo aro. Rakho, rakho, rakho. Unu, hok chalo, heng salo ni no. Rasket khaise, pet bhora hona etu para wai wai aro etu chal chal jana mix kurina khai kena jabo. Bole kun ki khilon nai, moi ekla khabo. Etu khabo ase na. Nijor karne nabhabibi na. Etu ekla nohoi to jungle te. Sabi na sob manu. Etu ekla nohoi de, olop olop kom dibo. To jai bi khai loise, wai wai jana khai loise, eta to ekbar second round jai kena ahibo. Sob manu jai kena ahibo. First round te olop paise, second round jai kena kiman pabo. Etu second round jai kena, ahi kena cook kuri na khai na jabo. Chalo. Chalo, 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 chalo. Apna, apna hatiyar pakar lo. To, alag, alag, alag. Jai kena pasu yate look kuribo de. Idhar, idhar hi look karega baad mein. Chalo, chalo, chalo. Jai kena pasu de. Yate ahi kena look kuribo sob manu. Eki logot nibirabo. Chalo, second round. Are, mu tu etu tu kon para bi napai kena. Eagle para khai dise take. Eagle para khai dise. Pura ase. To aji atu etu paise. Upai nai. Chiria hi nai, thakise koile tu olop bishi maribo. Etu banai kena jabo. Second trip aise hoile bi eku pa nai. Sob manu ahi kena etu tu nijor nijor laga kam bhag kuri na. Second trip oh. Aru moi la chutu bhai toh hoai nai, alu. Alu tu matha para bi dangor. Alu sabji banai khabo dei. Chiria banai na. Chest ase de etu green kabutar laga. To ekta duita hi marise, bishi bi mara nai. Aru age te koa nishina bhai khan bi kunuba tu jabole ase. Class jabole karne Dimapur Kohima jabo, etu karne ekta duita hoile bi mari kena eki logo banai khabo kena loi ase. To ekta duita marise, to etu khan ase. Etu khan hoile bi banai khai na jabo. Aji laga special tu etu hi ase. Ekta duita maria. To etu banai kena khabo, bishi bhuk lagi ase. Chalo. Bhat pura fuse hona ye aji to bhat tu ena banai dise to bacha khan to. Aho, pura pani bishi. Bhat to hoise. Hoile bi kina olaise. Olop bia bia olaise. Kokor. Oh, khatam, khatam, khatam. Pura kom jabo nishina hoise aro. Tabuk mendo uta ase. Etia jeria fry kuribole tai piyaj kati ase. Piyaj lama kate. Soup olop banai khabo. Etu piche te fry kuribo. Tu jeria la soup. Etu ulai dise dei. Jeria laga soup. Aha, mitha ase. Bhal ase. Piyaj, tomato, alu olop lagai dibo jeria te. Aru etu soup ulai dise. Etu fry kuri na khabo. Aru yate alu boil kuri ase. Cooking tu hua nai, eta bi chalu ase. Abhi to fry karega. Til, til dhaki dibo. Thik pura kuribo. Bas, eta bi lagai dibo. Alu hali dise, aro piyaj hali dise, tomato hali bole ase eta. Hoi ase eta toh. To yate alag special tai laga nari khan aro kalija khan. Tai laga amasan khan. Chalo, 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 chalo. Masti, masti ho rahi hai na. Aro special cook etu laga to. Mister and Mars. Thangimba. Stuart. Little Stuart too. Wow, tai la etu photo sai na. Kala hoi na. To aji laga to jiria mangso. Aro etu tai laga nari khan chutney. Aro etu alu aro lai pata. Aro etu bhat. Isa jo khali bun zua. Thik pra khabi, bishi deri hoise, morning laga bhat kiman baje ase, 2 baje to hoi na thakibo. Aku sa do ina yok kisa. Ha? Chakya ka do? Sina. Miru mo chana jim la la. Miru mo. To bishi bhuk lagi ase, khai lobo dei. Kha laga tu nai khabo. Kha laga tu na dikhabo dei. Bas, etu bajise. Etu tu sob manu, etu mangso khotom howa para surrender kuri dise. Aru sabi toh khai khai kena sob manu etu toh face toh khushi khushi. Age te toh bhuk lagia para sob manu olop face tu mudok thakise. Eta toh smiling face. Smiling face. Yate toh sai na aru etu chatha toh. Thik khai loi na etu toh. Pura lin me na hoi. Manu etu nakhabo. Khai na bacha khan khabo. To guys, video toh yate para khotom kuri dibo. Aji laga video. To next video te log kuribo. Till then, sob manu stay safe, take care. Bye.